Ludahi mukamu. Lu mau udahin gua? Gua mau nyanyi lu. Udah kayak kobra lu main udahin aja. Kabra kobra, gua lupa dah tuh. Ulang dah. Ingin ku ludahi. Ntar dulu. Nih, ada kuis Til. Wah, kuis apaan tuh? Kuis bahasa Inggris. Hadiahnya dulu, kasih tahu. Hadiahnya motor roda 3. Mantep tuh. Yang 2 udah biasa. Bener. Nih, kalau bahasa Inggrisnya pintu. Door. Bu, iya. Bener kan? Ya, elah gua. Coba lagi. Bentar lagi nih. Nah, kalau buka pintu, open the door. Open the door. Wih, gila. Pinter juga. Ya. Apa lagi? Nah, nih. Kalau nggak dibukain pintu, gedor-gedor.